Cidade dili hanes ang kapital na saunian iha era globalizasaun e, hahu desenvolvean makas iha area infrastruktura makanesan loke fatin divertimentu no descansa sir hanesan hotel barak nam kareona iha kapital dili. Capital Dili ha tempo ocupação iha ona Hotel Sira Hanesan, Hotel Turismo, Hotel Makota, Hotel Dili no Hotel Sira Seluk, entre Hotel Sirane Turismo Makatrai Barakliu Turista Sira, hela oenhira halau Sirane visita mai Timor-Leste. Diak telespectadores sira, City Future edição nohin hausi lori telespectadores sira, bahatene Hotel Novo Turismo, nebe lokaliza iha bairu lesidere, dili iha tinan ruanulu resin walu bakotuk, itene juventuri loriku asuain sira, barak makalo demonstrasaun iha Hotel Turismo nyawain, hasoru embaixadores Estados Unidos America, ba Indonesia, zon monzo nia visita ma iha Timor iha tinan riunidatu sia sianulu. Iha saune resulta zoven barak kanektoran, no balu hetan kaptura saun husi polisia Indonesia, no intelligencia sira, no zoven barak ma konsege halaisai no tama iha residencia bispunian, iha lesidere hodi salban husi polisia Indonesia. Demonstração nebe haluia loron sanulu resin hit fulan zaneiro tinan rihunatu sia sianulu, conhecido liu honaran acontecimento Hotel Turismo. Manifestantes iha Hotel Turismo neoin, katak povo Timor-Leste akarak haketakan husi Indonesia. Acontecimento Hotel Turismo nessa nação pacífica ida, Rússia Juventude, rodi russo embaixador Estados Unidos América. Atu bele hasai força militar Rússia Timor, nomas russo atu hasai dadur nebe militar no polícia Indonésia sira detain hela iha sela. Autor principal da demonstração turismo, Paulino Monteiro, alias Maubili Hateten. Objetivo husi demonstração ne, odi haturu ba mundo katak problema Timor se existe hela. No foti fali valor negociação luta Timor nian nebe tunona. Principal atu halo manifestação ne, primeiro haturu ba mundo katak Timor se, problema Timor se existe. Depois, ida falimos, tamba itania itania pontos ka itania negociação ia interna mundo ia liu ia diáspora itebe li hankata itania valor tun te tebes então Indonésia sermos militar se hatete kata itania força ne falta 50 e tal itania e mahoto moris dia kona tamba ia desenvolvimento mas lá dia emla la interesse tan ho politika então
quer dizer que está nessa continuador de luta, juventude, momento neva, e sinto que está lá com detona, luta iraniana, na amo soro, e está nem fundo maluco, será? Está calma, está calma, halva mais, está integração, não? Então, insatisfeito iraniana, mas halva para está nessa continuador de luta, e um chama que está lori fila falita na juventude, será? Hoje, há tudo, e a vila larang, há tudo para mundo, cata que lá hoje luta armada. Mas bem, e a luta clandestina que se existe. Clandestina, hatutang, itania ibung, itania força armada, força itania guerrilheiro, sira, nia limangain, nia matang, nia ibung, hatuholi expressa, hanu em Tomak Timor, nia karu kurasikane, ba mundo liu hosi embaixador americano. Tuir mobili, demonstração nebe halo, reta na orientação, hosi comando da luta. Kairola Sanana Guzmau, nebe Hanesan Mos, comandante das Falintil, iha momento neba. Com certeza, ita chefe ka comando ida. Nebe atuhan lusada ito, mas ita nia relação com comando ne dia aquela. Ita nia relação ba mai contacto para o insama atuhalo batrum hai vila lara ne, iha heli, lau hela. Tama ne, hetanduni concordância ka prestujuan hosi comando luta, ilio ma bot Sanana Guzmau hi momento neba. Hodi expressa hanoinga karakter itania lutania ne atu insamak fosaiba liu insamak fosaiba mundu tamba media me liu si media makbel halu batu tu bot antau momentu ne bane la o state embaixador ne mas qualquer jornalista estrangeiro ida qualquer turista ida ka padre ka mai eman be estrangeiro ida kontame Timor ita buka aproveita o insamak pel for documentos ruma que fosse san ruma sai para lhe lhe informação ruma bel bato estrangeiro para ele estrangeiro bel hatene kata hatene itane la lao funo ne tamba itane funo ne isolado tep tebes tamba ita raid ke kik ita hasoro Indonesia Australia ne sira habit ita meeting tamba ni informação at sai la dia itla ra di comunicação itla la informação news telemóvel hanisa agora ra ne então cara que lá coi, ita tem que ler os documentos ruma, surat ruma, at fo sai informação ba liur, atu au kaseti ruma, at fo ba estrangeiro, hori hatu du kata ita ne funu nesi iha. Iha demonstração ne, juventude sira consegue hasoruduni, embaixador Estados Unidos, América, ba Indonésia, Zon Monzo, iha hotel turismo, hori hato sira ni exigência. Ah, hawa cara que explica, tamba nemos matéria hotu. Matéria, anessa iPhone, anessa tais, nemos nessa matéria hoje ia a me debater a manifestação ainda nem então quando a iPhone né a me halote a iPhone ainda be nessa curação me be pinta peta Timor né tal tudo ransuli agora aí tais né nessa recordação ainda foi ba embaixador para tu usa nia simu tamba nia mais de tu é mana em tolo ainda ou nia secretários ou be será nia maximo do nível iPhone né ho tais né como manifestante sirne primeira vez né beha cara halu manifesta sorunia nia la espera de kata kami bel halu manifestação nia so até te de con a misiona de segra menarikan pasuka dari Timor Leste karena amila la concorda nia so qualia de mai ami den kata hau se coordena ho ni ni autoridade sira hau la bela hasai forso si Timor hau se fila fali ba iha Jakarta para ho di qualia ho sira telespectadores iha momento ne ba povo Timor Leste inclui juventude Loriko Aswain luta hasor invasor sira ho di hateten kata mate kamoris ukun rasikan sira latau tambadet hakarak defende Timor Leste nia liberdade.